Chwng oro Young Tripuri Association ni phaising twi khai khe khoroksa bwrwi belaino birmano kwlaijak bo. Boni thanai bosoro bini bwsai bono yakarwi rwo. Bini khoroknwi bwsa tongo je school o pori tongo, khoroksa class 11 o tei khoroksa class 7 o pori tongo. Khoroknwi belai student kaham. Haiphano bwsai kubuni bwrwi bai kubulmani yagulo borokni je jaga sompoti tongmani, even nini rubber bagano bebak phalwi a bwrwino, bwrwini saka mama khorcho khai rwkha, plus borokno nokni rwkhlai rwkha, bihikno nokni rwkhlai rwkha, bwsarokno bo khel khailiya. Aboni yagulo hwnkha hwnkhe, borok a je chwla, bo a bwrwi bai tongnani chengkha. Yagulo je o family rok, o je complainant, je chini je o birman gwnang bwrwi, bo bini bwsa bwtwi rokno twiwi kwrwngsa jagao bara ma tongkha. Yagulo borokno khoroksa borok call khai horo, khoroksa unknown borok call khai horo, bini bwsai omtwi hai jagao omtwi hai phona bai tongwi tongo. Borok thangkha bwsaino rwtharwi, bwsa khoroknwi twi bo thangkha bwsaino rwtharwi, je nini amtwi hai je condition o borokno khiklai tonwi rwkha, je bini bwsaino bujoknani plus a bwrwini family rokno bo bujoknani, a bwrwino bo bujoknani, je borok kaham khe borokno bujogwi, a chwlano bujogwi horthung, borokni je relation no swbaithung, o chwrairokni mwkhang nai phano hwnwi thangkha salainani. Salaina thangmani se borok se teibo mar. Je o bwrwini, o je tabuk second ni je bwrwi extra marital affair o tongwi tongnai, je a bwrwi, a bwrwi se bini, a bwrwi plus bini je buma, bini je bupha, tei bibi bahanok rok jotto miliwi o bwrwino bunani chengkha. Bupha swkang puila phai bwrwini ri chiri ri rwo. Ri chirmani yagulo tamo khaikha hinkhe je borok je bibi bahanok rok bo, je ri chirnai boni bumung khe Shailendra Debbarma. Je baki bibi bahanok rok phai buphainai wngkha Shivani Debbarma, Shriti Debbarma, Mongoswari Debbarma. Borok bebak mililai obono bunani chengkha. Nini o bwrwino bunani chengkha. A jorao o chwrairok thangwi je bwsa khoroknwi tongnai mana khaikha. Mana khaima jorao tamo khaikha je Shailendra Debbarma, o je bwrwini bupha, a chwraini bokhorok phati riri rwkha latha bai khe togwi. Thwi chacha rw pura. Aboni yagulo bono lunga sakani khiklai naikha, lunga tolao wa kwpla kwpla. Hinkhe a jorao nini buma kuno mote khe yak romwi romslap ma rwkha bono. Oboni yagulo tamo wngkha hinkhe je bwsajwk tongnai 12 bochorni, bono phano phiyokliya bono. Aswk mar khe bukha je bwsajwk lengti lengti wngwi thangkha. Kuno mote buma khoroknwi bwsano romwi khaprumkha. Kharmani juta jutu khibi khaprumkha, borokni juta bo tabuk aro manano. So, khaprummani yagulo tamo wngkha hinkhe nini tom tom bai borok riphrik phailaio. Tom tom bai riphrik khoroksa chwla tongo Sagor Debbarma. Sagor Debbarma bo involve. A Sagor Debbarma buphani bumung Mongol Debbarma pho je bo tom tom bai riphrik riphrik a chwraino bukha. Bumani yagulo kuno mote khe kaisa auto phai se borok bachisio. A auto bai borok Kherengbar hospital bono twlang thangkha. So amtwi hai khe chini society o bwswk hamya level o choli tongo. Je aswk khe nini torture, nini khoroknwi chwraino aswk level o khe bo torture khai khoroksa bwrwino ri rok chiri bui twi horo. Obo to acceptable ya kisa phano. Amtwi crime chini society o acceptable ya. Aboni bagwi chwng o bwrwino chubanani bagwi tamni khe constant borokni sakao threat bo phai tongo. Je o borok rok je bunai rok borokno threat khai hor tongo je norok ani area o tongwi tongo. Norok ani area o tongwi tongo, oro belai barai tongo. Amtwi kwbangma threat chini oro recordings rok tongo, evidences rok tongo. So aboni against o tini chwng action nanani bagwi phaimani oro FIR khaina bagwi FIR receive wngkha. Bwskango investigation wngnai tei dari phapano je culprit tongnai rok borok romjaknai.